Mi nombre es Luz Miranda Vargas Lema y a continuación les presentaré mi portafolio sobre el ecosistema del bosque amazónico del Perú, uno de los más importantes y biodiversos del planeta. Mm. El bosque amazónico ocupa gran parte de la selva del Perú y es conocido por su exuberante vegetación, su rica fauna y su importancia ecológica a nivel mundial. Este ecosistema no solo nos brinda oxígeno y regula el clima, sino que también es el hogar de comunidades indígenas que lo protegen desde hace siglos. Sin embargo, a pesar de su valor, el bosque amazónico enfrenta muchas amenazas que lo ponen en riesgo. A lo largo de esta presentación les mostraré cuál es la situación actual, las causas de su deterioro y las acciones que podemos tomar para su conservación. Según las investigaciones realizadas, una de las principales causas de la destrucción del bosque amazónico en el Perú es la deforestación, motivada por la tala ilegal, la minería informal y la expansión agrícola sin control. Cada año se pierden miles de hectáreas de la selva, afectando a especies, animales, plantas y comunidades humanas. En segundo lugar, encontramos el cambio climático que está alterando los ciclos naturales del ecosistema. El aumento de la temperatura y los cambios en las lluvias afectan el crecimiento de la vegetación y reducen la disponibilidad de recursos para los animales y las plantas, como también a las personas. Además, hay un problema grave de contaminación causada por actividades humanas como la minería ilegal, que vierte metales pesados en los ríos y la quema de bosque, que libera gases contaminantes al aire. Frente a esta realidad es fundamental que actuemos. La educación ambiental, la vigilancia en las zonas protegidas y el apoyo a las comunidades locales son acciones claves. También es importante promover el consumo responsable y exigir a las autoridades políticas más compromiso con el cuidado de nuestros ecosistemas. Conclusión, el bosque amazónico del Perú es un tesoro natural que debemos proteger con urgencia. Su biodiversidad, su papel en el equilibrio climático y su riqueza cultural lo convierten en un ecosistema indispensable no solo para el país, sino para todo el planeta. Con esta reflexión hago un llamado a tomar conciencia y actuar desde nuestros espacios, informándonos, educándonos y cuidando lo que la naturaleza nos ha dado. Gracias por su atención.